U MLA ka Amlarem Constituency u Lahkmen Rymbui ha ka 30 tarik u Naikhynde, da sam tiar u deilang ki certificates cha ki 90 ngut kiwa da pyndep chah sikai kreh mistri neibynta u chna ki yung PMAY, ha ka yalang wa da pynman ha office kreh kam u BDO ka Amlarem C&RD Block, wa da emlang leh u BDO u G Mylliem, u Lambor Suchen, Skill Development Officer, MSSDS, u B Marwein, Director, Jaintia Institute of Technology Jowai, wa kiwi. Kini ki 90 ngut toh kiwa napoh ka Darrang wa Nongtalang Centre Cluster, wa da e sikai ya ki da ka Jaintia Institute of Technology, kawa da kyrchan poisa da ka Meghalaya State Skill Development Society. U Lambor Suchen hawa klam khana u ya ki skill waphær waphær wa ka sorkar da wanrah ko neibynta ki bru em sap, khnang wa deiwa yoh lad ki u pynpliah yei sap daw ye ki u sdang kreh yei kam. U BDO ngait skhem u wa kini ki 90 ngut wa da pyndep chah sikai, u man kiwa pynmyntoi ya ka chnong ka thaw, khamtam hei yatoh neibynta u chna ki yung PMAY, neibhah ini wa dep leh bun hi ki bru ki wym ye u pyndep chna smat ya ki yung PMAY, ong ki i daw toh wym em mistri. Neiliang u Lahkmen Rymbui ong u i pyndep ya kani ka training, mut wa ye u chna du ka yung PMAY, tangwa ye ki leh u chna ya kiwa bun jait i rukom chna. Kyntu haroh u ya ki wow pynpsiah pyrtuit ya i de hapoh ka chnat labour, khnang yow yoh myntoi ki la neibynta ki khon na neibynta yong ki hi. Wei i wanrah ya ka Meghalaya State Skill mut du wow yoh kreh sorkar, tangwa wow ye leh u yeiñ hei kjat yong i hi. Kamtæ kyntu haroh u chim kabu ya ki sikai wa e ka sorkar, neibhah kiwon kiwon ki sikai pynkup bor ki ya kiwa da pyndep, wow sñiaw skhem neibynta u sdang kreh yei kam. Kam dei tang na training, ym dei tang na itiar. Hynrei ka sorkar ka pyrkhat ban yada ya ki da insurance ba por phi trei. Ban ai tiar ya kiba, ya ki khun ki nongkir. Namar ba kawei kawei ki trei ba ka sorkar ka pyntrei. Lada ha sor, lada chna ya kawei, lada ka leh ka ïing kan lut 1 klur. 2 lak dei ban siew ya kata ka ong labour cess. Kam u trai ïing u hap siew khajna sha sorkar, ban kan ya sha ka labour department, ban kan ai ya na bynta ki nongbylla mistri ter ter. Phi ïohi ki contractor, haba ki submit bill, lada pat lypa ya kata ka cess na bynta ba ka ya sha ki nongbylla. Dei ta ka daw, wat mut ba sorkar ka pyrkhat ban ai training, kane ngi shu wan shu ai ki tiar, ki tiar kine ka snem ngim tip langkut. Kane ka dei to empower you in training. Kane ka dei ban pynskhem i pyrkhat i phi. Ba phi phong ba i thoh ka certificate ko phi ïoh nangne. Na kane ba mynta ka sngi i thoh baroh. Ym dei na kata, ngi shane kaba kongsan ka long teng teng. Haba ong ba ka trei mistri, ka mut ka dei u man trei ma nga, u plaster u man trei ma nga. Dei i ha trei ki jait trei. Ka don kata, lada ki sngewtynnat, tang ha kaba shna pynïeng ïeng ki trei, ka trei ki tang katu. Don sngewtynnat ka plaster, ki trei tang katu. Ter ter. Tæ ka dei carpentry ki trei tang ya katu. Hynrei kam nong so. Hynrei lada phi pyrkhat, phi pyrkhat ban im ya lade. Kat ka dei ka pyrthei kaba long hinan. Ka pyrthei kaba long jijinja. Mano mynta kiba im, im tang kiba trei bylla, kiba shna ïing shna sem. Dei ta daw nga kyntu ïa phi ba phi la shim ïa kane, ïa ine. Ka jingshitom kan don, ki jingeh kin don, hynrei phin sa